Sorry. Mangte. Sorry, Mangte. Nan hming ka lo tiang lo ngah ding, nan ngai thiam la. Mangte, tlangval Mangte in thangṭhatnak hla saknak nei lawk ta ding. Duhdawtnak ti tui. cun amah ih ral pawl in duhdawt. A Fapa neihsun in pe, cem thei lo duhdawtnak hi ziangtin i ṭhen lo ding, duhdawtnak sungah kan um. Duhdawtnak, duhdawtnak, cun Pathian ih duhdawtnak, ram hi a nei lo, a thuk in a san sia hi. Tifinriat hnakin a thuk, van hnakin a sang sawn si. Dam sungin ka aupi ding, cem nei lo duhdawtnak. Duhdawtnak, duhdawtnak, cun Pathian ih duhdawtnak. A san sia hi. Tifinriat hnakin a thuk, van hnakin a sang sawn si. Dam sungin ka aupi ding, cem nei lo duhdawtnak. Pathian thangṭhatnak, cawimawinak in neihsaktu tlangval Mangte parah tampi lungawinak kan nei. Cule tuṭum mi crusade kan tuahnak tla hi Sangbawi le midang dang tla cu piangte anmah inn ah an itkhun hman, anmah sawn it lo, keimah tla in itter ih ka lungawi nasa. Pathian in nan hnaṭuannak ciarah thluasuah lo pek hram seh. Mizan lungawi thu ka sim tum nan kan tikcu nan thei cia vekin mizan cu kan hmanhmawh tuk, 10 le khui tin kan cir ih, hi vek lungawi thu sim lai ka thei hngilh thluh. Curuang um seh pawl kha maw, nan parah lungawinak tampi ka nei ti kha i lo theisak uhla. Hmailam ah tla hihi a tawpnak si lo, Pathian thuthang ṭha ruangah kan pehzom mi bawm theinak dingah Pathian than thluasuah pek hram seh. Rin le ei a phunphun in pek ih, ka lungawi nasa. Kei cun zianghman pek let ding ka nei lo, thlacam lawng ka bawm thei sun a si. Cule tuṭum ah thuthang ṭha kan zirmi pawl tla mi tampi nan thinlung a dang ti ka thei. Lungawinak nan co ti ka thei. Pathian in thluasuah lo pek vivo sehla, hmailam khalah amah in lam hruai vivo hram seh. Cu nan parah ka lungawi tuk ti ka sim duhmi si. Fapa tlan lo le pa ih duhdawtnak kan hlawk ding. Kan thinlung ah khai fapa tlan lo fapa kha na nun ah keimah nangmah ret ta sehla, pa ih duhdawtnak timi cu Pa Pathian kan thinlung ah hmaisa bik a um hmaisa sehla. A pakhatnak ah fapa tlan lo le pa ih duhdawtnak ram hlapi ah a feh kha kan sim lawk ta pei. Ram hlapi ah a feh, Luk 15 cang 13 ah kan hmu. Ram hlapi ah a feh. Mi pakhat in fapa pahnih a nei ih, cule a fapa nauta sawn cun, "Ka pa, kan co dingmi ro kha tu ah in zem thlang aw," tiin a dil. A pa cun, "Si ngai tak," a ti. A fapa pahnih cu a ro kha a zem. Cucu a fapa nauta sawn cun khai a pa ih ro pekmi hmuahhmuah a zuar ih, pawisa a ngahmi cu nuam le thai, zu le sa fala ah a hmang. Maw Baibal ah kan hmu. Tenrennak zianghman nei lo in a hmang thluh. Himi ram hlapi kha khuitawk a si ti Baibal ah a ngan lo. Khui khua le khui hmun ti kha a ngan lo. Buddha zung tla si men thei, rel thei cu si lo. Ziangtile Buddha zung hi tulai an nawi tuk ruangah ram hlapi ah feh ti kha si. Hitin ruat ta sehla, nupa pahnih an um ih, maw, nupa an um ih, itkhun pakhat te an it, puan pakhat zawn in an pam aw ṭeuṭeu ih, Asinain khati an pom rero nain an pa cun thu pakhat a ruat. A pom rero lai ah, "Aiyo, nang si loin Nu Cuai kha nei ta sehla cun aw ka hlawk deuh ding," nain an pa in a ruat, a thinlung tein an nu pom phah. An nu khal in a thinlung tein thu a ruat ve. "Aiyo, pa nang si lo sehla cun aw, pate kha nei ta sehla cun ka hlawk deuh ding," nain ti a ruat ve. Anmah an taksa cu an pom aw nain an thinlung cu hlapi veve a um. Hi a dah ding khal a ziang khal um cuang hlah kha maw? An pom aw, duh zetin an pom aw nain an ruahmi le an thinlung cu hla zet ah veve an um cu. Cuti vekin Evi le Adam khal Pathian thawn nuam takin an leng an um ṭheu. Ziang an hai lo. Maw? Ziangahtile Pathian in mal a sawm ih a umpi ruangah dam lo ti vek le, ziang maw, rilrawng tihal tla zianghman an thei lo. Asinain thungai lonak ruangah Pathian in Eden huan ah ihsin hla takah a lon a ti. A hnawtsuak, khui hmun ah ti cuang hlai tawk khalah. Hla takah a dawisuak, Semtirnak 3:22, 23 hrawngah thu an ngai lo manah Pathian in hlapi ah a dawi, Eden huan ihsin. Asinain hitawkah Pathian ih duhdawtnak cu a cem thei cuang lo a ti. Hallelujah. Pathian ih duhdawtnak cu cem thei cuang lo. John bung 1 cang 29 ihsin bung 3 cang 16 ah kan hmu maw? Tuhlan ih ram hlapi um ṭheu maw? Nang le kei cu tu ni ah a Fapa Jesuh Khrih ruangah a innsungsang ah in tuah leh ta si cu. Pa Pathian hming sunglawi seh. Amen. Efesa bung 2 cang 13 ah kan hmu. Ram hlapi um ṭheu, tlangleng ṭheu kha Fapa Jesuh Khrih ruangah tu ahcun a miphun le amai innsungsang ah in tuah lehtu kan Pathian a si. Cule hitawkah nang le kei hnaṭuan kan neinak amah in kannih cu khuathim sungih a ummi maw? Khuathim sungih a ummi cu in run suak ih in run dam a si. Hitawkah khuathim sung a ti le maw? Khuathim sungih a ummi in run suak ih in run dam. Kolosa bung 3 cang 1 cang 13, 14 ah kan hmu. Curuangah ram hlapi a ummi pawl nang le kei sim le rel dingih fial le kawh kan si. Maw, Matthai bung 28 ah kan hmu, 16, 20 tiang. Hmun tin ram tin ah feh uhla, a dungthluntu va siter uh. A zumtu hnenah Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmingin baptisma pek uh. Dam lo khal damter uh. Hngilh hlah uh, kei nan hnenah kumkhua in ka um ding. Kha kha Evan le Pastor lawng kha si lo. Nang le kei ram hlapi a umtu pawl kha Thuthang ṭha sim ih khami kha kan ṭuan si. Bawipa in fial in sawm ih hi ram hlapi ah a tlan. A pahnihnak ah paampi a tlung. Luk bung 15 cang 14 ah paampi a tlung. Fapa tlan lo cu a tawi a vak ih a neimi hmuahhmuah a cem ih a neimi poisa a cem vetein a umnak ram hi paam a thleng ve. Rualpi kan nei lai ah si lo, poisa kan nei lai ah cun rualpi kan ngah tuk. Ka pu titu tla kan ngah, in duattu tla um, poisa kan nei lai ah cun. Asinain kan poisa a cem ve le kan rualpi khal a cem a hlo. Anih khal hai ram ah a thleng vetein a poisa a cem ih ṭaam a tlung ti tawkah Baibal sung kan hmu thei. Pathian hnenih tlan hi minung lam ruah ahcun maw, rei lo te cu a nuam zet a bang ti uh law, khawm le ṭul lo, thlacam le ṭul lo. Asinain hun a rei deuh deuh le cu tlaksiatnak le beidonnak, farahnak si. Pathian kut ihsin tlan cu. Pathian ih pekmi nun nei lotu pawl cu leitlun ah nei nung zet hmansehla, asilole piangthar lo pawl cu leitlun ah neinung zet hmansehla an thinlung hi duhtawk ti um loin an paam ringring ṭheu. Cumi laifang ah nang le kei leilung tlun ah siar ding le hmuh ding um lo hmansehla maw, Pathian ah kan lungawi thiam ziang ruangah Khrih kan sungah kan nei ruangah a si. Milian pawl cun duhtawk um loin an thinlung an paam ringring tu ni tian. Curuangah Habakuk bung 3 cang 17, 18 ah maw, caw in ihsin caw khal thi thluh hmansehla, tuu khal a zaten thi hmansehla, lo ihsin lo rawl khal suak lo hmansehla, sabit ihsin sabit kung ihsin sabit khal rah lo hmansehla, Bawipa ah cun ka lungawi thotho ding a ti. Hallelujah. Bawipa, nangmah ih pekmi cu sui le ngun, ti le rawl a tampi neitu pawl hnakih lungawinak in a nasa sawn. A va ropi, hi nun kan co hi a pawimawh tuk maw? Paampi a tlung. A pali thumnak ah behawng ei a duh. Behawng ei a duh. Luk 15:26. Himi hi sim ka ziang lo khap mai. Fapa tlan lo kha milian pa inn ah a thleng. Milian pa inn ah thleng nain rak duat sawn loin zonzai zetin hna a ṭuanter, vok a khalter maw? Amah ih pekmi nun kan nei lo le cu nitin leitlun ah harh fualfo in kan nung ringring ding ka si mai. Milian pa inn ah a um nain kham in rawl a hmu dah lo. Vok a khal. Vok rawl, behawng a ti Baibal ah cun maw? A hawng a ti ruangah a hawng thu ka malte. Vok pawl in rawl a ei, behawng kha ei a caak tuk a ti. Himi behawng umzia kha ziang si ti le, van kai lo ding thu kan buaipi rero pawl kha so ko. Lubuh zi maw, dan maw, asilole a phunphun, leilung tlun dan a dik ka ri maw, khang pawl kha a hawng hlir si. Van a thlen ding si lo khami pawl kha. Naingan zi Thuthang ṭha sim khal le naingan zi bel theology ti vek a phunphun kan bel rero a hawng si kha kha. Maw, kan ralring a ṭul. Ziangtik hmanah kha vek hi Thuthang ṭha Pathian in kha kha ziangah siar cuang lo. Sim ding a ṭha ti cu nan thinlung nan el ko ding, kei tla sim cu ka sim thei. Asinain a ṭha lo ti ka thei fiang tuk ruangah a si. Hallelujah. Ziangahtile himi pawl kha a hawng hlir si. Kan sinak kan ti ka ri khal si, a ziangziang khal ziar lo ding kan ti lo. An mirang ṭong khal, a ziangziang khal, a zuel thu khal Pathian mithmuh ah cun a hawng hlir si. Van kainak ding pakhat hman um lo. Maw, hihi Thuthang ṭha kan sim khal le, Japan ah cun cutin, cutin a um ih, cutin um tahṭhimnak cu tu le tin dan ah cun. Asinain Thuthang ṭha simnak cuti, cuti kan polh rero, kan i miphun cu aw kan zuam pei thang vel kha. Bawipa ih duhzawng si lo, khang kha a hawng. Pakhat le pakhat soiselnak, asilole mi relsiat duhnak khang pawl kha a hawng. Zianghman siar ding tlak um lo, a hawng na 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 cu a mu um lo. Maw, kha kan theithiam pei. A palinak ah a lung a siar sal. 15, 17 ah kan hmu. A lung a siar sal. A rilrawng a thei aw ih, cutawkah rawl umnak a pa ih inn kha mang rumrum thlang. Aiyo, kei hitin ziangah so ka um? Ka pa inn ah rawl ei cawk lo, sihlawh pawl hman ei cawk lo an um si khaw. Ziangah so hitin ka um rero mai ti kha a thinlung kha a fim sal ta maw? Kan ril a rawng le khuitawk ah kan pan ṭheu, rawl umnak lamah kan pan. Kan ril rawnnak in rawl umnak lam in panter. Rawl kham zet ih ei hnu ah cun maw rawl an hmuh khal le ei caknak an nei lo. Curuangah Matthai bung 5 cang 3nak ah thlarau lam ih ka farah ti a theitu pawl cu mi thluasuah a si, a ti maw? Pathian in kan sualnak in theiter ih amai thluasuah a si. ti hi. Kan tlaksam maw, kan nei lo caan lai khalah Bawipa cun kan sinak kha nitin a thei ringring. Rilrawng le tihal in sian lotu kan Pathian a si. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Pathian hi lehlamah atu nan bawhlung sim ding tla, nitu nan ṭhen rero lai kha ka ruat, ka ruat ih, ayo, bawhlung sim dingah, sim dingah cun hiti rori kan lungrual thei si kho. Pathian thu ah kan va lungrual thei lo ve ka ti. Bawhlung sim phah khan zan riak ding si lo, crusade tuah phah seh ka cak tuk ngai. Thinlung ding ti le cu dah kho, aw, kei kha ka ti rori. Pathian thu le thaizing thah ding bangin kun ringring. A bawhlung men ah hin tum tawk in kan bei, kan bei, sual thu fian hman si si lo. Rundamnak hman fian lo, bawhlung a buai buai nak cu kei nak. Sin thlau ka ti lo maw? Kei tla lawk cu a kanmah khuasai lam cu pawl ih ka tel ding, kei khan hman ka thlah lo ding. A kha soiselnak si lo maw? A thupi deuh ka timi cu Pathian thu khalah hiti vekin lung kan rual pei. Hallelujah. Amen. Pakhat le pakhat nih cu, cu vek si, cu vek si ti hi um nawn hlah sehla, cu vek a um ringring le cu kan parah hi kawhhran ah thlarau zalennak a thleng thei dah lo ding. Aw, lungsin lung ti vek ah kan lungrual vekin kan lungrual le Bawipa in mal in sawm vivo ding. Le tlaksam in theihsaktu Pa Pathian a si maw? Nitin tuni tiang inn le lo kan nei lo nain rilrawng le tihal in siang lotu kan Pathian a si. Amen. A va ṭha em. Inn khal kan nei lo nain Tahan ah ṭek inn hman luah dah lo maw? A si bik ah thing inn maw luah ṭheumi kan si ko nain, tu ahcun hi inn ṭha ṭha kan um. Aircon pangka kan hmet duh khal le, kut ih khal hmet nawn lo, khat cun inn phan tla nan ken tla nan thai men. Khati khap in Bawipa in thluasuah maw? Hihi inn le lo kan nei lo nain ti le rawl sam in in um siang lo. Bawipa ih a par ih a ṭhattu hmuahhmuah mah khal a ṭha si mai. Bawipa lamah a ṭangtu hmuahhmuah mah khal kan lamah a ṭang si mai. Hallelujah. Amen. Ka sim ṭheu vekin Pathian hrangah cun zianghman harmi um lo. Tuah thil man kai kan ti ih, aw, ci man a kai si ti tla kai kan ti. Jesuh in Matthai 15:32 ah tlang parah zan thum sung, ni thum sung crusade a tuah ih mipi tam takin an ngai. 5000 rual in an ngai. Cucu thusim a ṭheh tikah an tlung zikte ah mipi pawl in, "Bawipa, kan tlung thlang ding, nau thawn kan si ruangah fale pawl thawn, curuangah lamzin ah kan ṭam sual pang ding, rawl in ngaihtuah sak aw," tiin mipi pawl in dil lo. Jesuh in an ṭul ding kha a theisak maw? Jesuh in an mamawh ding le an rilrawng ding kha a theisak. Cutawkah Filip dungthlun pawl hnenah a sim. Filip, himi mipi pawl kha ni thum sung rori Thuthang ṭha an ngai ih, curuangah tu ah an tlung ding, nauhak le thawn an si ruangah lamzin ah an ṭam sual pang ding. Ei ding nan nei maw? Bawipa na ruatsak. Thuthang ṭha ruangah ke na pen tikah maw na sungnak si lo ko, so ko. Tuṭum na zarh khat sung na ziarnak khal na sungnak si lamlam lo, na ṭulnak Bawipa na lo theisak maw? Bawipa hrangah kan buaipi le Pathian in kan hrangah a buaipi rero ve si mai. Bawipa hrangah na buaipi lo le anih khal in na hrangah a buaipi pei ve lo. Kha kan theih pian ṭul nasa maw? Hitawkah Filip kha lehlam ah cun a hniksak ci. A hniksak. Filip cun si lo lo a ṭong ih, "Bawipa, hitivek ramṭhing ah maw himi minung par 5000 lai ei ding kha ziangtin so kan ruat thei ding?" Jesuh ih duhmi cu kha kha si lo. Nangmah na um sisi ti mai ding kha Jesuh ih beiseimi si maw? Mi tampi khal Pathian hnenah thlacam dah lo, harsatnak beidong kan thlen tik khal le pasalte puh rero, nangmah ruangah si kha ka dam lo. Zisa dang na nei ruangah ka sik pian ti vek maw? Kha ti vek hnakin maw Pathian hnenah, "Bawipa, nangmah na um si lo. Ziangah so ka pasal a dam lo?" ti kha sut lo li ding. Nupi a dam lo khal le, ziang so Bawipa ka nupi a dam lo. Bawipa cun amah kawh lo dih le amah hnen ih au lo dih kha in duhmi a si. Pathian hming sunglawi hram seh. Amen. Pathian hrangah zianghman harmi ti thei lomi pakhat hman um lo. A panganak ah a pa in a kuah a hnam, Mizo ah cun a fawp molh molh a ti. A thlan hi pawh a cil phut hna cu ziang lo nasa pei cu a fawp molh molh. Kan pon cu ziang si kan ṭong cu bai lo ih thut ih ti si ko cu bai lo a thawt a thut a fawp. 15:20 ah kan hmu thei. Lam hlapi a feh rero, inn lam a tlung rero kha fapa tlanhlo kha nan mitthlam in suai ning uh law. Tuṭum himi ka sim ruangah camping kan bang ti hlah uh lo maw? A feh rero, inn lam a pan rero tikah a pa cun a hmu ih zoh men lo in amah duhduh a thleng seh tiin a zoh men lo. A fapa a lam ih a pan rero a hmu tikah to men lo in a va hmuak a ti. Hallelujah. Misual ka si ti theitu pawl zaangfahnak, Bawipa in a zaangfahnak in in hmuak sal ṭheu si. A um thei lo, a zoh, "Ka fapa a kir sal maw?" a ti ih, cutawkah a pom ih, thaw zetin a fawp rero maw? Thupi zetin, "Misual ka si ti thei awk pawl zoh men lo ih a zaangfahnak in theitertu kan Pathian a hmin thangṭhat hram ko seh." Amen. Pa in maw hitawkah a pa in a fapa ih bal kha a hmu lo si lo. A balnak kha a hmu tuk. Vok rim tla nam ding ih vok ek timi aw. Asinain a balnak hnakin a zaangfahnak kha a thupi sawn. Hallelujah. Amen. A balnak a buai lo. Curuangah Rom bung 5 cang 20 ah sualnak a tamnak ah Pathian ih zaangfahnak kha a karh vivo ti. Himi a hrekkhat cun kan lak thiam lo lala. Zu in cu Pathian zaangfah si lo. Zu in Pathian zaangfah si lo maw? Pathian biak tlak si lo. A sual tuah tla cu Pathian zaangfah ih Rom 5:20 ah kan hmu si lo. Sualnak karhnak ah Pathian ih zaangfahnak a tam a ti sisi. Na sual rero lai kha Bawipa na zaangfah lamlam lo ti ka thei rero ding. Asinain kan sualnak tam zet ihsin amah lamah kan pan le Bawipa ih zaangfahnak a tam. Tuu neitu in tuu 100 a nei. Cule pakhat kha a hlo tikah tlangpar ih 99 rawl a ei rerotu hnakin a hlomi hawl lo in a um thei ding maw si? A hmu tikah a lungawi a koki ah a run suan ih, "Kha in le hnen pawl, ka tuu a hlomi ka hmu sal ta. I rak lungawipi ning uh law," a ti. Minung pakhat cu tama piangthar khalle kan lammi cu maw a pawi tuk. Zoh ringring uh law, ziangtik ding a piangthar ding ding a kan ṭah uh si mai. Para ei vek si ko ding. Ai, sipi ka um lai ruang a si kha ti. Cumi hnakin maw thlacam kan bawm sawn pei. Hallelujah. Amen. Pei khat cu kan umnak lo ah pakhat pa in sut. Siamal amah kha zu ri ṭheu. Kamal sawm zu kan in rero ka pawi na ti. A pawi e ka ti. Ai, ai, zu in kan in lo sehla, crusade tuahnak ding nan nei lo ding so koi. Le lo ka pa zik ta. Le, hitawkah a sualnak a tamnak ah zaangfahnak a tam. Pathian in misual kan sinak maw in thei. Khai fapa khal cu a bal pawl, a rimsiami pawl a pa in a theih tukmi si. Asinain a duhdawt zaangfahnak in a kuah ih a hnam. Ka duh tuk himi Baibal ih Isaiah bung 54 cang 10nak kha tlawk piak a ti a, Falam ṭong ka siar thiam lo ih. Tlik le tlawk a ti maw ziang a ti. Aw, khang pawl kha Falam ih ka pi lo tuk ruang maw? Tlang pawl khal cim ṭhen hman sehla, nangmah ka duhdawtnak cu a cem thei dah lo ding. Maw? Isaiah 54 cang 10. Cuihsin Jeremiah bung 3 cang 19 ihsin cang 20nak khalah kan hmu. Maw? Pathian ih duhdawtnak a ropit zia. Minung cun kan sual kan ṭhat lo lai ah Bawipa in in duhdawt nawn lo maw kan ti ṭheu. Duhdawt e. A fapa kannih dan lam sisehla a tlung vetein vuak hngal lo li ca um nain, asinain a duhdawtnak in a ṭang ah a pom. Kan sualnak in a zaangfahnak Pathian thinlung ah a khat a ti. Maw, hitawkah Efesa bung 1 cang 7 cang 8 ah kan hmu thei hihi. A pa in a puai a hnam kan ṭheh zik te. A paruknak ah puan ṭha bik a hrukter. Luk bung 15 cang 22 ah kan hmu thei. Fapa tlan lo kha maw a tlung rero ih khai a pa inn luhnak dingah amah khal in angki cu a sin ve ko ding. Angki pakhat sin tel maw, bawngbi maw, underpant pakhat tel thawn maw cu a tlung ngeingei ding, a lawng cu si lo ding. Amah ih sinmi cu um ding. Asinain khati a tlung kha a pa inn sungah lut dingah cun, a pa innpi sungah lut dingah cun amah ih angki sinmi thawn a ngah lo. Maw? Amah ih bawngbi sinmi thawn a ngah lo. Curuangah a pa in amah ih angki sinmi pawl kha a phelsak ih angki thar a sinter. Lamzin ah an thleng mai so ko. Kannih cu thuamhnaw kan thleng le pindan ah kan lut ih annih cu lamzin ah an thleng mai. Ziangah himi hi ka duh tuk. Bawipa in van kan thlen hnu lawngah van nun in pek a si lo. Leitlun kan tlanlennak khalah van nun in in thuam ringring. Pathian hming sunglawi seh. Lamzin ah an thuamhnaw an thleng mai maw? Minung in kanmah lam fimnak le titheinak, kanmah lam ih zumnak cun van hi a thleng thei lo tinak a si. A pa innpi sungah lut dingah cun amah ih angki sinmi thawn a lut thei lo. A pa in a phelsak. Cuti vekin nang le kei khal kan sinak hi van pakhat hman kan thleng lo ding. Bawipa ih zaangfahnak liauliau ruang sawn ah kan thleng ding. Efesa bung 2 cang 8 ah kan hmu. Hi rundamnak cu nan ṭuan le nan tuah theimi ruangah a si lo, Bawipa ih laksawng a si ti. Zumtu nang le kei khal Pathian in van nun in nitin in umpi, in kilkhawl ih kan sualnak nakin amah ih zaangfahnak kan parah a tam sawn ringring. Saam 130 siarnak 7 ah kan hmu. Bawipa ih zaangfahnak cu a ṭhawn zuk zo lo, asilole a thleng aw dah lo a ti. Thil ṭha tampi kan tuah ruangah Bawipa ih zaangfahnak kha a tam cuang si lo. Ṭha tein ngai lo. Thil sual tampi na tuah ruangah Bawipa ih zaangfahnak kha a cem sal si lo. Maw? Asinain thil ṭha tampi Bawipa ram hrangah na ṭuan le na tuah le leilung tlun na dam sungah leilung khalah malsawm na dong ding ih van khalah malsawm na dong ding. Leilung tlunah na dam sungah Bawipa duh lo zawng na tuah, na in, na ei le na feh le na nun a car ding ih malsawm na dong dah lo ding. Van ah khal na thleng ding nain maw, zianghman hnangamnak na co lo ding. Zaangfahnak timi cu a ṭhawn aw dah lo, a pel aw dah lo. Minung cun neinung deuh lai le kan duhdawt ih poisa puk awk ding khal. Cumi pakhat in poisa i puk ta sehla, a bek ruang kha kan zoh hmaisa. Mama pa ruat dik lo, annih poisa in puk ding so khaw, cawkak te an nei maw, lo te an nei maw, in pek le thei lo pang le cu bek ruang kha kan zoh hmaisa ṭheu. Pathian cun mi farah hnenah, nuhmei hnenah thil pek uhla, anih cun a lo sam thei lo ding ih keimah in ka lo samsak ding a ti. Hallelujah. Amen. Kannih cu kan si cio zozo tla. Pe thei le lo fangtu bai duh lo pui, American le feh lio hang lei, a zei ti bawn tu hang in. Cawkap reng nei lo, puih lo hai nei lo. Khami a buai ding si lo maw? Le a sualnak le a rimsiatnak lang lo dingah a puan in a khuh. A hlo a ti lo, a khuh maw? Kan nun sual um cingin a duhdawtnak in in thuam ve si cu. Khai puan kha a sinter ruangah a sualnak a hlo thluh si lo, a rimsiatnak a hlo thluh si lo. Asinain lang lo dingin a puan in a hup ta si cu. Kan sualnak piangthar kan si ko nain minung cu thinheng thei ko e. Kan sual thei, nupa hna kan kawk aw thei. Khami te nupa cun piangthar nan kawk aw ringring. Minung taksa kan si sungah cun kan si theimi si. Kan sual ziak vek rundamnak na co. Pathian Thuthang ṭha na thei khalle, himi kan biza kan sualnak cu a um rengreng ding, a hlo dah lo ding, na thih hnu lawng a hlo lai. Maw? Kha kha puan a sinter ruangah a rim kha a um nawn lo si loin a rim thei thei lo dingin a sinter. Saam 92 ah ka mifel pawl cu 12nak ah maw, tumtheng bangin an ṭhang dutdo ding ih, Lebanon tlang par ih sizar thing bangin a rim an thaw ding a ti. Ka mifel pawl cu tumthing ih kan thei. Annih cu maw, an ṭhang, an ṭhang ih, cule a hawng khang pawl kha a suak ih a tlak vivo le a sung ihsin a no a suak deuhdeuh tumthing pawl kha ro le car men ti um dah lo. A tlunlam pawl a car ih a tlak vivo le sung ihsin no deuhdeuh a suak cingcing. Zumtu khan cu vek nun ih Bawipa in tahṭhimmi si. Kan tisa mizia cun mi soiselnak tla voi tampi kan co ding. Relsiatnak maw thil ṭha lo tla kan tuah ngah caan tampi um ding. Asinain sunglam ah Thlarau Thianghlim ih bomnak cahnak ruangah nitin amah in in kilkhawl. Sizar thing, Lebanon tlang par sizar thing vek an si ding. Annih sizar thing cu tlunlam ah bi 50 sehla tang ah khal bi 50 a hram khati khawp in an bun. Thli le ruahsia hrang khal le sawn men le tlung men a si dah lo. Ziangahtile a hram a bunmi kha a hnget tuk. Zumtu nang le kei khal kan hrampi kha Jesuh lo si hram seh. Cutin ziangvek soiselnak ziangmaw na ton khal le na tluk thei nawn lo ding. Lungawinak in na lak thiam thlang ding. Cui sizar par le a rim cu a thaw tuk lawmmam ruangah tu zimhmui pawl tla khami kung hi tuahmi si. Cucu a thaw tuk ruangah vate phunzat kip in an pan a ti. Maw? Bu an sak, note an nei. Hla an sak khai sizar ihsin, kung ihsin, nang le kei khal kan rim hi tuni ihsin thaw ve thlang sehla, rum ciancian nakin thaw hi a poimawh. Kha kan hreitlung a sang ding, ihkhun dang ah ret uh. Kan Honda sang pang ding ah thli kha phoih thluh. Kha vek kha cu ngaihnak um lo. Kha kha kan rim thaw hi kan poimawh tuk, Pathian Thuthang ṭha ruangah. Mi in in hmuh khal le, aya, ani ka hmuh cu thazaang ka ngah tuk. Pathian a thangṭhat ka hmuh le thazaang ka ngah tuk. Ti mi lak tlak kan si a va poimawh em. Culole, a khami pa khawm le cu khawm tla ka peih lo ka ning. Ti vek mi hnakin mi thazaang pek zotu le Pathian sunlawinak ih nun a pek zo ringringtu kan si thei cionak ding Pathian thangṭhat in pek hram seh. Amen. Le a tawpnak ah tling lo a tling ta. 15:21 ah kan hmu maw? Tling lo a tling ta. Covo lo co. Fapa, na fapa ti ding ih tlak khal ka si nawn lo. Misual ka si. Na fapa si ding ih ka tlak nawn lo. Asinain na sal pakhat te lah i ret thei pei maw ka pa? Ka ti. Na fapa si dingin ka tlak nawn lo titu pa sawn kha pa innpi sungah lut. Tling zet le mawi zet ih famkim zet ih ruat pa kha inn lengah ding, tu tiang tla ding lai so ko. A mak tuk. Le pa so a tu tiang tla ding lai ka ti pakhat upa pa nin su. A thei thiam lo. Tu tiang tla ding lai kha pa kha fel in ti pa le ṭuan rero pa ti thei pa kha pa innpi sungah a lut ngah lo ih maw? Tuni tiang lengah a ding rero lai. Cuvek pawl hi zo si, in ti fel pawl, in ti thei pawl, thu khal ngai duh lo, ka thiam si lo, te simtir sehla a beng kai lo hi zianghman thei cuang lo ding. Khavek pawl kha inn leng ih ding pawl kan si, ṭihnung ngaingai. Zianghman ka si lo, na siahhlawh pakhat ah i ret thei pei maw? Ti pa cu inn sungah lut. Kan felnak, kan ṭhatnak ruangah a si lo, amah ih zaangfahnak ruangah a si. Kanmah lam ih ṭhatnak in, kanmah lam ih felnak in, maw? Kanmah lam ih zuamnak, kanmah lam ihsin zumnak in Pa inn sung lut a theih lo. Ti kha tuni ah kan thei ringring ding. Pathian a Fapa ih zaangfahnak ruangah nang le kei a inn sungah kan lut theinak ding sawn si. Fapa tlanhlo a thu tuzing ah kan sim kan phuanmi a zaten Pathian than thluasuah in pek hram seh. Amen. Lungawi. Pathian thunung kin reltu in Siapa Malsawm le ngaitu te in rel seh, Pathian min thangṭhat seh. Amen. Kawlram lam ai, Kawlram lam ai, kan unaute hrang tilian le leimin manin harsa tampui tuar in mi ciami te hrangah, a hlu puannak hmangah sim ko, Papa nih in suak sak le tuah. Ciami te hrang, Upa te, Israel, lemnak tu kan lemnak ning le sang ko, cam ka, le ti sing. Hnaṭuan nei lo, pasal, KLCC ah pakhat, cun Sanvui ah pasal pahnih, KLCC pasal pakhat maw, cami he lahkhah 1200 tu le rong dawr ah i tu i zinglam nai 10 in zan nai 10 tiang ti le, zei khe thiam lo le kho 1200 tu ai cia, a vai pon thiam dan dan le kho tu, lahkhah pe le tu ti zei khe thiam lo le kho 1200 le tu ai, a tathi he pakhat pa maw tai KLCC khan minung pakhat ai, Sanvui ah minung pahnih cami he, a ver hen tu te maw, lingpang le si khoi, phone number te hmun ah lang koi ti tin han, veksan ling lo yan sing. Duhdawtu Bawipa, tuni ah na ram hrang le